Esto es un sonido de fe. Salmos 33:14. Desde el lugar de su morada mira sobre todos los moradores de la tierra. El Dios que nos mira desde su morada. Amados, muchas veces creemos que Dios está lejos, que observa, pero sin involucrarse, que ve, pero no interviene. Pero este versículo rompe esa mentira. Dios no mira con frialdad. Dios no observa con distancia. Dios mira con intención, con gobierno y con amor. En un mundo lleno de incertidumbre, el creyente puede descansar con esta verdad. El Dios que me salvó es el Dios que todavía me mira. El versículo dice, desde el lugar de su morada, mira sobre todos los moradores de la tierra. El hebreo nos abre una profundidad gloriosa. Desde el lugar de su morada, dice el versículo, no habla de un balcón lejano, habla de su trono, del centro de gobierno del universo. Desde donde Él reina, desde donde Él gobierna, desde donde Él decide. No es mirar por curiosidad, es vigilar, supervisar, cuidar activamente. No es una mirada casual, no es una mirada distraída, no es una mirada pasajera, es una mirada con propósito. El versículo dice a todos los habitantes de la tierra. Nada queda fuera, nadie queda excluido, nada se le escapa. Aquí hay un contraste glorioso. Dios está en lo alto, pero está involucrado en lo de abajo. Dios no le observa para condenarle, Dios le observa para cuidarle, Dios le observa para cumplir sus promesas. Él mira para intervenir, Él mira para proteger, Él mira para abrir puertas, Él mira para guiar sus pasos. Su gobierno no es distante, su gobierno es activo y está lleno de gracia. La gracia nos recuerda algo hoy. Usted no está solo en ninguna temporada. Mientras usted ve sus circunstancias desde abajo, Dios las ve desde arriba. Y su perspectiva es perfecta. Cuando Él lo mira, no ve a un pecador descalificado. Ve a un hijo vestido de justicia por la obra terminada de Cristo. Su mirada no busca señalar fallas. Su mirada busca asegurar su destino. Jehová es tu guardador, Salmo 121:5. Los ojos de Jehová están en todo lugar, Proverbios 15:3, para mostrar su poder a favor de los que tienen corazón perfecto. Segundo libro de Crónicas 16:9. Y vuestro Padre Celestial sabe que tenéis necesidad, Mateo 6:32. Dios ve, Dios sabe, Dios actúa. Agar en el desierto, sola, rechazada, sin recursos, y ella declara, tú eres el Dios que me ve. Natanael bajo la higuera, antes de verlo, Jesús ya lo había visto. Antes de que usted lo vea, Dios ya lo vio a usted. Pedro restaurado, Jesús lo miró, no para destruirlo, no para exponerlo, para levantarlo por gracia. Algunas cosas para aplicar. Primero, viva consciente de su mirada de amor. La fe se activa cuando recuerda que Él le ve con favor. Segundo, ore desde la seguridad, no desde la ansiedad. Quien sabe que Dios lo mira, ora con paz. Tercero,
interprete sus circunstancias desde arriba. Pida su perspectiva, no solo alivio. Cuarto, descanse en su soberanía. Si Él ve, Él interviene. Y quinto, declare palabra de fe. El Señor me ve, me guía y me protege. Repita eso conmigo. El Señor me ve, me guía y me protege. ¿En qué área ha sentido que Dios está lejos? Hoy Él le dice: mi mirada sigue sobre usted, no para juzgarle, sino para sostenerle. Tráigale eso que pesa y descanse en su perfecta perspectiva. Hagamos esta oración. Padre Celestial, gracias porque me miras desde tu trono con amor y con favor. No estoy solo, tus ojos me rodean, tus ojos me sostienen. Ayúdame a confiar en tu perspectiva y a descansar en tu cuidado constante. Que tu mirada guíe mis pasos y fortalezca mi fe. En el nombre de Jesús. Amén. Muchas bendiciones para todos.